Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob qab ntuj na. Hnub no hnub tim 4 na, lub 12 hlis ntuj 2025. Hmo no kuv yuav los tham ib nyuag sob lus, yeej vim yog hnub hnub no kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis khoom li thiab yom. Yog tsaus ntuj noj hmo tag no ces mam li tha xwb, mam li khoom los hais YouTube na. Ces kuv yuav los teb uas Xwm Yaj nyob Loob Xas cov lus. Qhov no ces kuv tham no na, Xwm na, kwv Xwm na, tej zaum tham ces tej zaum koj yog kwv me ntsis kuv, tiam sis kuv hais no na, nyob li uas Kub thiab Zuag tus sib yuav ob tug, ob tug twb sib nrauj ob tug tag na, tsam no ob tug twb tsis kiaj khoob txog tog twg na yom. Nyob li Cub Taws tub Fu tag na yom. Hnub ntawd Ham Ib Nkaus thiab Mus Ntsia Qav thiab uas lawv sib tawm tsam lawv na yom. Tiam sis ob hnub no tub ntsaig, tub tsum tag ne, tub ntsiag tag tub tsum tag ne. Cas tsam no koj haj tseem rov qab kawj khwb dab tsi na? Raug tus nim no phim xeeb kab tsi koj nyob nyob koj los tawm tsam kuv na. Lwm no lwm lawv na, tsis yog lwm kuv na, tsis yog lwm koj na. Na, es tsis muaj hej phuam dab tsi nyob nyob koj ho los tawm tsam kuv na. Es lawv ho nim nrhiav ib fwm cai dab tsi rau koj na, los yog koj ho tawm tsam kuv es koj ho tau ib thooj los dab tsi na. Lwm ntawd ua li kuv hais na, koj tsis ntseeg koj hu nug Zuag, seb kuv puas tau los pab xoom pab xam nrog Kub thiab Zuag nkawd, Zuag puas paub kuv na. Mas lwm sib tham dab tsi, lwm no lwm peb kwv peb tij peb sib tham yeej tsis txhaum na. Tiam sis hais rooj plaub ntawd kuv tsis tau khaub huaj na, kuv tsis tau mus nim no khos xab nas rau Kub tias kom Kub txhob yuav Kub poj niam na. Laj nyab ntawd lawv tsis pom kuv ntsej muag tawm na. Mas kuv tham rau koj ua phooj ua ywg na, nyob nyob cas koj ho los tawm tsam kuv na. Es muaj hej phuam dab tsi koj ho tawm tsam kuv lawm, koj ho muab kuv hais ub hais no, kuv no tsis muaj dab tsi lauj. Koj hais mas kuv tsis tso koj cov lus na, rau qhov cov lus mas cov neeg hnov tag lawm. Tiam sis mas koj hais mas koj tias nim no kuv tsis paub cas kuv ho tau nrog Kub hais lus no na yom. Lwm luag kwv luag tij luag hais lus txhaum koj dab tsi na? Lwm luag kwv luag tij luag hais lus ho txhaum koj dab tsi thiab na, kuv xav nug koj na. Mas lwm no lawv twb tso tseg tag lawm, tsis cas pes koj yuav hais na na. Mas kuv xav tias tam sim no koj ho hais kuv na, koj hais txog tias kuv ib tug ntau plaub, kuv ib tug mas nim no tuaj tub tog. Kub no tsis yog kuv tus tub, Kub yog tus kwv os na. Koj twb tsis paub zoo ne, koj lam tau lam hais xwb ne. Mas rau qhov tias kuv mas kuv hais ncaj ntawd, koj twb ho tsis paub hej phom koj pheej piav tsi na. Na, thwm hais tias lwm no lwm peb Hmoob Ham no peb cav tsis tau paub li hais li kuv hais ntawd na. Ob tug sib yuav ob tug, ob tug sib nrauj ob tug na, koj nug ob tug me, seb ob tug puas tau hu kwv hu tij tuaj sib tham me. Ho dhau ntawd lwm ntawd lawv cov niag ua nam, lwm lawv ua lawv xwb ne, peb twb tsis paub lwm lawv ne. Tsis tas ntawd Maum Ntse Qav lawv pab ntawd lawv ua nam ne, lawv thiaj li tau sib tham ne, ho peb cov no peb tsis tau sib tham na. Ob tug sib yuav ob tug, thaum yuav ces yuav, thaum nrauj ces nrauj no na, peb tsis paub na. Nyob nyob koj ho mus hais cem kuv tias yog kuv no yog ib tug uas nim no tsa tw ntxiab rau Kub no yom, rau tej tub no yom. Mas koj tus ko koj lam hais xwb lauj. Koj tib zoo xav, koj hais kuv tau dab tsi na? Koj hais koj tsis txaus siab koj hais Maum Ntse Qav thiab hais Kub lawm thiab hais Zuag lawm. Koj hais kuv dab tsi? Kuv mas kuv hais no na. Liaj no koj twb tsis tau paub kuv hej phom nyob nyob koj cia muab kuv hais thiab. Kuv no, kuv twb tsis tau tsa tub cai vom, tsa nyab cai vom, lwm vaj kuv ua plaub no koj tseem sim paub tias kuv ua tsawg rooj plaub los swb. Koj muab paub khav dhau lawm, yog li mas koj tseem paub tshaj kuv thiab. Kuv twb yog kuv kiag kuv twb tsis paub thiab koj tseem paub tshaj kuv thiab no las yom. Mas kuv xav tias ua tib zoo xav na, yog koj tias tso tseg ces tso tseg mus, koj tias tseem hais ntxiv ces tej zaum kuv tsis tso koj tseg thiab. Rau qhov tias liaj no yog liaj kub lawv xwb tsis yog liaj kuv na. Mas koj txhob tawm tsam kuv ntau, tawm tsam kuv ntau kuv kub ces thaum ntawd tsam koj nyuaj siab na. Kuv hais li ntawd xwb. Mas kuv xav tias nim no liaj ntawd lawv tub nyob cub taws tub txias na, mas tsis cas pes koj yuav hais lawm, ho koj tsis hais, ho tsis tas ntawd koj yuav hais koj hais mus tsis qav lawm, koj tsis tau hais kuv na. Mas kuv hais ncaj li ntawd. Mas lwm vaj koj hais rau Hais Ib Nkaus lawm. Kuv no kuv tsis tau nrog lawv sib, nim no sib muaj teeb meem sib uas phua pha na. Koj nug Kub thiab Zuag tug xwb mas, seb ob tug muaj npa nham ntawd ob tug puas pom kuv tuaj xwb mas na. Tseeb ces koj nug Kub mas koj tsis ntseeg, koj hu xov tooj nug Zuag kiag na, Zuag Xyooj Kub poj niam ntawd na. Koj nug kiag Zuag seb Zuag puas pom kuv tuaj xwb mas na. Zuag yeej tsis pom kuv tuaj na. Kuv hais dawb paug, kuv hais ncaj nraim rau koj na, mas koj khoob khuab tib zoo. Yus paub khav mas hais, paub tsis khav txhob hais na. Paub meej meej los mas hais. Ua li kuv hais lawm ua cas luag tus cob khoom twb ho tsis paub khav npaum li yus tus nyob ib rab teb, yus nyob ib rab teb yus ho tseem cav paub khav dua thiab no yom. Mas kuv saib saib kuv cas xav luag thiab yom. Xav xav chim npau tawg thiab xav xav chim xav luag thiab. Cas zoo nkaus koj ua kwv zoo nkaus koj niag tshuav tes thiab. Koj hais mus tsis qav thiab Hais Ib Nkaus lawm koj hais kuv tsis. Tsis tas ntawd Kub lawv tub tso lawv tseg tag, Zuag lawv tub tso lawv tseg, Zuag tub mus, Zuag nyob Zuag puag Meskas teb, peb tseem sib ceg no muaj laij tsi. Koj khiv nam kuv yeej mloog tag na kuv tsis tso xwb. Tiam sis mas koj hais tej lo lus qub ntawd xwb no na, mas kuv xav tias tsis cas pes hais no na. Kuv mas kuv hais ncaj li ntawd xwb. Hej phom no kuv twb tsis paub koj tseem paub dua kuv thiab ne, muab hais los mus na. Ub, nyob na, koj tseem siv paub tias kuv no kuv nrog Kub phua pha mas kuv mas tsa Kub cai xwb. Muaj tej kwv los tej tub tej mas kuv tsa tub cai xwb ho. Nim no tub txhaum los tseem muab tub ua tus zoo xwb. Cov lus uas koj hais koj xwb, kuv tsis tau paub txog tej ko na. Peb neeg nyob ua txiv neej yog nyob tsis muaj ib tug nim zoo tus me nyuam yaus cia li tus txhaum los cia li muab ua tus yeej, ho tus yeej los cia muab ua tus txhaum npoj mi thab. Tsis kheev pom ib zaug na. Kuv nyuam qhuav hnov koj hais xwb na. Mas kuv xav tias nim no koj txhob hais ntxiv os, hais ntxiv tej zaum kaj ntug tag kis mus tej zaum kuv yuav tsis hais li qub no na. Kuv hais ncaj nraim rau koj ua kwv li ntawd na. Koj paub tsis zoo koj txhob lam tau lam hais lus na. Kuv hais tas lus nrho ntawd na. Ces kuv tso teb tsawg tsawg rau koj xwb, koj hais koj cov lus ces cov neeg tub mloog tag lawm, sawv daws mloog tag lawm. Koj hais tsawg lwm tib lo qub ntawd xwb, koj hais qhov tias kuv, nim no kuv tsis leeg cas kuv ho tau phua pha Kub. Kuv ho, nim no kuv yuav tsum muaj khuv cees li hais ntawd lawm. Tiam sis mas tus tsis txaus siab mas yog Zuag. Zuag tsis zoo siab, Zuag hais tuaj mas thiaj yog. Es koj no koj yog ib tug nyob phib xej ib rab teb koj ho tsis txaus siab no, koj tsis txaus siab rau khub twg na? Kuv xav nug koj na. Es Zuag txheeb koj los? Zuag neb sib txheeb no mas kuv ntseeg. Zuag nyob Zuag Meskas teb no, koj nyob koj Loob Xas nyob Nplog teb no, muaj laij dab tsi koj los tawm tsam kuv na? Muaj laij tsi koj los pab Zuag lawm? Koj pab Zuag, Zuag nim xa tau ib phav los ib puas rau koj. Kuv xav nug koj li ntawd na, koj ua kwv na. Lus ces tham ntawd xwb, kuv tsis teb ntau na. Kuv cov khi video ces nyob no kuv yeej tsis tso, tab sis mas cov neeg yeej hnov tag li lawm. Ces kuv tsuas hais nyob nyob li ntawd rau koj xwb. Koj tias tso tseg los tso tseg, koj tias tsis tso ces yog koj tseem hais ntxiv ces tej zaum kuv tsis hais li qub no, tej zaum kuv hais qhov tshiab na. Lus ces tham li ntawd na. Li ntawd xwb na. Koj tsis txaus siab koj hais rau Maum Ntsis Qav thiab Ham Ib Nkaus lawv, lossis koj hais rau Zuag, Zuag Xyooj tseem nyob Meskas teb ne. Koj tsis tas koj hais kuv no koj hais rau Zuag xwb na. Nug Zuag seb, koj nug Zuag seb Zuag puas pom kuv tuaj xu xi kub xwb mas na. Es koj nug Zuag xwb mas, twb muaj Zuag pes lav tham nyob tid ne, Zuag tseem tsis tau tuag, Zuag tseem nyob tid ne. Li ntawd na, kuv tham koj kwv ntawd xwb na. Koj khoob khuab koj nug Zuag xwb na. Ua ntej tshaj plaws yog koj nug Zuag xwb mas, koj tsis tas nug, koj tsis tas tawm tsam kuv li os na. Li ntawd xwb, sib ntsib dua na.